Eh anakku, narekko elokko salai bolamu nak, giling laloko mutangngai coppo engkae ri bolamu. Tania coppo bola. Rekko engka anakta mawatang yatoro, malopponi, cia mangkalinga baca. Anak-anakta de nelo mangkalinga baca. De nelo ipauang ada. Elo natopa napuelo. Maka saya mau kasih solusi. Nakko engka anakta de nelo mangkalinga baca, malah sudah menyeberang ke hal-hal haram, minunni, magani, jangan putus asa. Jangan putus asa. Kejar dengan doa. Rubah dengan doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa subhanaka la fahma lana illa ma fahhamtana innaka antal allamul ghuyub. Wa hasbunallah wa ni'mal wakil. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyul azim. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat sidang jamaah maulid yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, teristimewa kepada Bapak yang mewakili camat, kemudian Bapak dua kepala kantor urusan agama kecamatan, para tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, teristimewa Ananda yang telah membacakan ayat suci Al-Quran tadi ini, para panitia, dan pengurus masjid yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta seluruh hadirin tanpa kecuali yang selalu saya doakan agar mereka semua, kita semua menjadi penghuni surga nanti, insya Allah. Amin. Kenapa saya mengatakan bahwa kita ini calon penghuni surga? Karena kita datang ke masjid ini untuk merayakan Maulid, itu demi cinta kita kepada Rasulullah. Betul? Dan Rasulullah pernah bersabda bahwa, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa yang mencintaiku, maka aku akan bersamanya nanti di surga. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam maulid kita kali ini, kita ingin fokus pada tugas utama Rasulullah diutus menjadi rasul. Rasulullah bersabda, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Majeppunna iya nautusuka Puang Allah Ta'ala passukkui ampe-ampe madecengnge. Mengapa ini menjadi penting untuk kita bahas bersama? Nasaba biasa engka tau makkeda, akhlake e makkukue bergeserni. Sudah bergeser akhlak. Yakuya de'na na bergeser. tapi longsorni. Magi saba'na? Contoh, Ibu, Ibu, iyaro riolo, anggaplah kurang lebih 40-50 tahun yang lalu. Narekko engka anana lalo riolona tomatoanna, apakah anak-anak biccu atau anak-anak battoa, lalo kiolona tomatoanna, pasti mabuang lima taunna, maddenne lima taunna, nappa naparoko ulunna, nappa makkeda, nappa makkeda, tabe. Makkukkue makkutanakae, makkumoparo ku bolata makkukkue? Makkumoparo anakta makkukkue? Tapi anakta sesa makkukkue, yakku de talesse, naleppoki. Betul? Taitai pangadekengnge. Riolo, narekko engka anak-anak betta ku sikolae, yampara ku gurunna, "Aja mubetta, Nak." "Iye, Pak." Baja bettasi, yamparasi. Duangngesso, tellungngesso betta, yamparasi. Sisenna gurunna nappa mette makkeda, "Wappissekko ku bapakmu, ku betta mopo." Itu anggap 30 tahun yang lalu. "Wappissekko ku bapakmu, narekko betta mopo." Langsung angkat tangan ananae menyerah. "Aja, Pak. Masessaka tu ko naissengi bapakku." Karena kenapa? Begitu segannya dan takutnya anak pada seorang sosok bapak. Itu 30 tahun yang lalu. Tapi makkukkue, narekko engka anak-anak betta ku bolae, makkeda tosi bapakna, "Wappissenno ku gurummu." Upoji seddi je kunnoka iya ya. Saya turun ya. Ya. Tabe. Ibu, bisa saya bermohon? Bisa saya mohon sesuatu? Weddingngi siselle mabbicara? Ah, siselleki mabbicara. Artinya, ku iya mabbicara idi paja, iya ku mabbicaraki paja tosi ka iya. Bagaimana? Bisa? Nasaba yakinga iya makkeda laoki mammaulu kue, tania iyatu pantengnge, tania iyatu ole-olewe elo tatiwi takkattai. Betul? Nasaba iyatu engkae tapoleang, baja sangadi, tanrei ado tede tanrei masolangi. Tapi lise'na maulue, lettu esso ri monri, wedding mappakkeguna lokku idi. Narimakkuannanaro, yang paling penting sebagai cinta kita kepada Rasulullah adalah lise'na maulie yang kita mau bahas sekarang ini menyangkut mengenai masalah karakter dan akhlakul karimah anak-anak kita. Insya Allah, de' mana metta. Magai, nasaba matu iya leppa paka pole koe, lisuka pemeng lo Berru Mangkoso, kemudian matteruka lo bandarae. Karena besok pagi saya harus ada di Kalimantan. Insya Allah. Menyangkut mengenai masalah karakterta ya, tanggal 25 labe'e, engka pangngolli'na Pak JK. Saya baru pulang dari Sorong. Dalam perjalanan dari Makassar menuju Mangkoso, engka pangngolli'na Pak JK untuk ditemui besoknya, tanggal 25. Salah satu pasenna, menyangkut mengenai masalah karakter bangsa. Napauangi makkeda, idi bangsa Indonesia makkukkue khususna sellengnge, narekko pemilihangi matu, aja lalo tasala pile. Pasenna, pilei mareppe'e lao ri Puang Allah Ta'ala. Ibu, tangkalingai, pilei mareppe'e lao ri Puang Allah Ta'ala. Magi saba'na? Nasaba seluruh bumi kita ini adalah milik Allah. Supaya malomo itu rupa masewe, narekko pemimpitta mareppe'i ku Puang Allah Ta'ala. Itu salah satu pesan. Nah, iyana saba'na ya, naelo ibahas masalah akhlak e. Nabitta makkedai denre urampengengngi, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Majeppunna iya nautusuka Puang Allah Ta'ala passukkui ampe-ampe madecengnge. Selanjutnya, iyaro idi riolo, narekko nasuroki tomatoatta, laoko minrengeng anunna yanuna, lari anakna, naolli pemeng. Kembali, tudakko yolona. Aja lalo muappau narekko de mutudang. Aja mutettong mabbicara nak ki yolona tauwe. Makkeda tu matu tauwe, kurang ajara'na anakna yanu. Betul? Betul? Sekarang saya tanya, iyaro anakta ko elo millau aga-aga ku idi, tudang mupa atau tettong? Ah, anak-anakta makkukkue, iya ko elo millau aga-aga tudang atau tettong? Tettong atau gora? Gora atau napassaki? Inilah yang saya maksud bahwa akhlak kita sekarang ini sudah longsor. Nasaba ananae, de'na nahargai tomatoanna. Apa yang saya mau capai di sini? Bara kuammengngi idi, sininna engkae hadere kue, bertanggung jawab terhadap akhlak keluarganya. Siddina bola, Pak. Yakku limaki sibola, limana ipadecengi akhlakna. Ini saya kira bisa diprogramkan ini untuk tingkat kecamatan atau tingkat desa. Siddina bola bertanggung jawab. Jadi esso-esso inasehati ise bolae. Esso-esso ipangajaki ise bolae. Esso-esso yareng wejangan-wejangan ise bolae. Satu saja rumah tangga. Iyanaro tanggung jawabta. Maka insya Allah dalam tempo 2 bulan, 3 bulan, semua rumah tangga akan memiliki akhlakul karimah. Uppanna-uppanna, na seluruh rumah tangga memiliki akhlakul karimah, maka otomatis berarti daerah itu tidak ada orang yang kurang ajar. Siddimi bolaro. De'na parelluki lele ku bolana tauwe. Bolata na ipertanggungjawabkan. Kemudian, narampe Nabitta, makkeda, "Baiti jannati, bolaku surugaku." Narekko makanja manengngi lise'na bolae, lakkai nasaya benena. Bu, Bu, nasaya muki bapae? Bene nahormati lakkainna. Pak, Pak, nahormati muki beneta? De' manengka nanokoki? Ah? De' manengka nacairiki beneta? Mitaui mette bapae. Narekko lakkai nasaya benena, bene nahormati lakkainna, tomatoa napoji anakna, anak-anak na lakkitaurang kakasanna tomatoanna, anak-anak nahormati tomatoanna, maka rumah itu terbentuk menjadi keluarga sakinah, mawaddah warahmah. Maraga carana Nabitta. Ini saya berangkat untuk membentuk akhlak ya. Maraga carana Nabitta. Iyaro Nabitta nasaya benena. Narekko naolli benena, Pak, de' nengka nateppu asenna. Makkeda, "Isa, Hindong, Kambe." De' ka mayaseng Kambe kutu, de' makayaseng Kambe. Sebentar dulu. De' nateppu asenna. Tapi nibbureng yaseng makanjae. Makkeda maga, yakku nolli benena makkeda, "Ya Humairah, wahai wanita yang menerima pipinya." Maga tasedding. Nabitta, Ibu, narekko loi mappanguju, eloi sale bolana. Iyatu Nabitta, Pak, de' nasale bolana ko de' napura mappanguju. Yakku loi mappanguju, elo sale bolana. Nirita ku benena, iyaro benena lari tolo mappanguju. Namu de' niolli. Makkutana ka ku bapak e. Yakku loki mappanguju, nalari to mappanguju beneta, de' tolli, eloi maga? Eloi maga? Eloi maga, Bu? Ku lelo mappanguju bapak e, nalari toki lo mappanguju, de' nolliki, eloki maga? Eloi maccio. Iyanatu saba'na ko Ogi e, de' gaga yaseng ambo cio. Aga mingka? Ah, iyanatu tasengnge tu. Eloi maccio. Tapi Aisyah, narekko mappangujui Rasulullah, nalari tolo mappanguju, de' nelo maccio. Eloi pale maga? Elo mi mantarai Nabitta lettu ku pintunna bolana. Jaji ku purani mappanguju, nala maneng parpunna makanjae, mawangie, nappa narenreng sirenreng Nabitta lettu ku pintunna bolana. Lettu ku pintunna bolana, millo doangngi. "E Puang, tapassalamai surona Allah Ta'ala lo lisu, nennia tarengngi keberhasilan dalam perjuangannya." Pak, Pak, biasa mungkin apa kue mana? Ah? Biasa mungkin apa kue mana? Bapak e. Tabe olo, ucasi olo cedde di. Pak, biasa mungkin apa ku mana? Nantar lo ke pintu e, napakinni lo doang. Biasa mua? Ibu? Biasa? Biasa naseng ibu e. Magi nakkeda bapak e de' nengka. Oh, mitau i. Jadi, pura ero taingerangi, di tangannya ada parfum. Majjama sibawa Nabitta, nimmau jarinna Nabitta. Parfum di tangan Aisyah pindah melekat di tangan Rasulullah. Jaji dokkani Nabitta, nulle lettu'ni Juppandang, nimmaui limanna, masih mengatakan, "Ya Humairah, bau parfummu masih melekat di tanganku." Tapi idi saisanna beneta. De' mana kuro kue kapa ke di? De' maga kue kapa di? De' maga kabedana. Maaf suaraku. Saisanna beneta, narekko elo jokka lakkainna, salai bolana. Engkani lakkainna saliweng, katoni benena mappakeang dinas dapur ilaleng, daster 3 minggu de' nengka nasessai. Seppi wirinna yawa, seppi maseppe lettu yase. Gorani lakkainna, makkeda, "Mana, joppana yolo." Nappa makkeda benena, "Wasengngi denre pamulabe." Engka mau pole begitu. Ingat, sisenna naingerang makkeda, "De'pa narengnga doi bapae." Tajeng alo bapana, majjama-jamaki yolo. Nasalai lambace'na, nasalai ladanna, nasalai tarasinna. Nalo mewe majjama bapakna. Bayangkan, mattamani ta bapakna ku pasae, naimmo limanna makkeda, "Wi, usesse aleku mewa ko majjama, makna mabbo tarasi pale limammu." Jadi ibu ki cenning rara ri bolata, tangkalingai matu aga reaksinna gagaewe ku ananata. Jaji, Nabitta elo issale bolana. Melangkah dua, tiga, empat langkah. Leppangi Nabitta. Nappa giling paimeng. Pakkuling paimeng. Leppangi Nabitta, nappa giling paimeng. Tangkalingai pasenna to riolota. E anakku, narekko eloko salai bolamu na, giling laloko muitai, giling laloko muitai, aga gunana coppo bola irita? Tacoba gere marenga penjelasangnge. Aga gunana coppo bola irita? De nakkuro bacai, Bu. Bacana makkedai, "E anakku, narekko eloko salai bolamu na, giling laloko mutangngai coppo engkae ri bolamu." Tania coppo bola. Iyanaro saba'na salah satu nabbello Aisyah, nasaba mesti gilingi Nabitta mattangnga. Yakku naitai Aisyah macantik, maka pasti akan ditelan air liur. Akku naita benena cantik, telan air liur. Waduh, betapa cantiknya engkau, wahai istriku tercinta. Jaji, natangngai mappakkurang koni cantik. Dalam 2 malam, 3 malam kepergiannya, pasti ingat dan rindu pada istrinya. Betul? Betul? Narekko mappakkiro, menengnge idi makkukkue, muddani ku beneta, ikiringeng SMS. Mungkin bunyinya begini, "Buat dindaku tercinta di kampung halaman. Dari kandamu yang merindukan engkau sepanjang masa tanpa batas di rantau orang." Isi SMS, "Rindu sahaya bukan sedikit. Nyaris mati semalam-malam, bantal kupeluk kutangisi, karena rinduku sudah tak tertahan lagi padamu, Dinda." Magai, nasaba engka bayangan keindahan waktumu berangkat. Tapi ku daster seppi ipake, mabbotara sitoni, de'pa narapi pangkajenne, lennyani bayanganna. Tabe taddampengengnga suaraku. Sini tu malebbi kekkamanna ri maseri Puang Allah Ta'ala. Jadi, magai, narekko siddie makkunrai nahargai lakkainna, siddie orang nasayang lakkainna, maka itu akan berimbas pada akhlak anak. Uppanna-uppanna nengka makkunrai, alena elo matoroi lakkainna, alena elo kuasai lakkainna, alena elo aga senna parentai lakkainna, maka jangan pernah harap anaknya akan berakhlakul karimah. Nagilingi ayae. Ibu, Ibu, de' maga biasa mancaji punggawa bolana? Hah? Ibu, mau ambil hikmah maulid? Mau? Ini bisa dirubah? Bisa dirubah? Kapan mulai? Hah? Makkeda ibu e, tunggu dulu, dilihat kondisinya. Alaki hikmah, anak-anakta akhlakul karimahnya penting. Magai, nasaba itu adalah menjadi pondasi. Siddia rumah tangga mancaji paramatai anakta narekko makanjai akhlakna. Maraga carana? Eloka tanaiki supaya jana to metta. Ibu, tolongnga tapile siddi dari lima pilihan yang saya akan berikan. Tapi Bapak, tapile siddi dari lima pilihan yang saya berikan. Narekko matoani matu ibu, matoani matu pak, aga taharap ko anata? Pertama, elokiga nelliang oto? Mau? Elokiga nelliang bola? Elokiga nelliang galung? Elokiga nareddoi? Atau elokiga nillo doangeng? Tega tapitte? Tega tapitte? Anak-anak yang berkarakter, berakhlak, yang bisa mendoakan orang tuanya. Di mana-mana itanai tauwe, iyaro parillo doangnge, nasaba magai, eloki lo tega mangoto ku matoani. Magi yapparelluangi bola loppoe ko matoani, mammadai bolata. Galung, mammadaini anreta. Doi, aga pelo telli. Tidak ada lain kecuali doa. Betul? Magi na doa? Nasaba esso ri monri, Pak, engka tau cedde sumbangenna. Nulle tau jutaan, alena 50 mi sebbu. Tapi lebih besar istananya dibanding maegae sumbangenna. Magi sabana? Esso-esso yello doang ku anakna. Jadi berlipat, berlipat, dan berlipat ganda itu sumbangannya. Kebaikannya berlipat, berlipat, berlipat ganda. Kesalahannya terampuni, terampuni. Magi sabana? Engka anakna toli millo doang. Pertanyaan saya, yero anakta macca maneng muaga millo doang? Di sini persoalan. Macca maneng muaga millo doang anakta? Karena kenapa? Orang yang cerdas adalah orang yang memberikan bekal anaknya supaya pintar beribadah dan berdoa. Itu orang yang cerdas. Nasaba aga naseng Pak Habibie? Ibu, aga naseng Pak Habibie? Menenge, andai kata saya tahu akhir hidup seperti begini, maka semua anakku di pesantren. Malase tomatoanna, de' igaga lo mitai. Diharapkan doanya, belum tentu tahu doa itu. Namutani aku pesantrengnge, yang penting ajari anak-anak kita akhlak, ajari anak-anak kita tahu mengerti bapaknya. Makkukkue anak-anak ibu e, de'na naisseng rupa itu matoanna. Tappana naisseng, tapi posisinya tidak ditahu. Naisseng makkeda bapakku e, tapi posisi bapak yang tidak ditahu. Makkeda seorang bapak, seorang ibu harus dihormati dan dihargai oleh anak. Tidak seharusnya dibentak oleh anak. Eloka makkutana, narekko anakta bettai, niga salah? Anak-anake atau tomatoanna? Ayo, Ibu. Yakku bettai ananae, niga salah? Tomatoae atau ananae? Magi tomatoae? Makurang perhatianni lokko anakna. Makurang didini lokko anakna. Gangkana ananae itu pinjam pendidikan dari luar. Pengaruh-pengaruh dari luar yang membuatnya dia terdidik. Nasaba magai, de' nadijampangi, ipangngajaki, inasehati ko tomatoanna ko bola. Iye perlu ladde. Sini to malebbi kekemaneng ri maseri Puang Allah Ta'ala. Terakhir, nulle engka anakta mawatang yatoro? Ada? Engka anakta mawatang yatoro? Ada? Mau saya kasih doanya? Mau? Narekko engka anakta mawatang yatoro, malopponi cia mangkalinga baca. Anak-anakta de' nelo mangkalinga baca. De' nelo ipauang ada. Elo natopa napuelo. Maka saya mau kasih solusi. Nakku engka anakta de' nelo mangkalinga baca, malah sudah menyeberang ke hal-hal haram, Minunni, magani, jangan putus asa. Jangan putus asa. Kejar dengan doa. Rubah dengan doa. Carana, yakko de nelo mangkalinga baca nanae, siddi pabburana. Panrei apang. Kayak gini, boy, kurang. Ebo, makkutanai bapak e, naseng apang aga? Sianrupa apa ku menyepae? Panre apang, yakko engka nana de no mangkalinga baca, de'na nelo yatoro, mawatanni suro panre apang. Insya Allah paja. Tapi aja tollo melli kuro lawowoi. Idi mibbui apangnge. Yaregi taolli tauwe tassuro mibbui. Tapi engka carana. Engka. Magi na apang? Iyatu apangnge, Ibu, beppa parillo doang. Magai? Satu-satunya kue, di antaranya kue napasawe decengnge. Ceddemi, Ibu, mega jajinna. Betul? Betul? Sawei. Makkutoni tu ananata. Mudah-mudahan deceng cedde engka ki lalenna, sawei pada sawena beppa apangnge. Doa. Tapi de nielli, idi mibbui. Nasaba massempajang pi yolo duanrakang. Jaji massempajangi duanrakang. Sempajang aja, sempajang haja. Maraga niana akkeda bani. Wakkatta massempajang haja duanrakang karena Allah. Allahu Akbar. Baca Fatihah, baru kuliah. Rakaat kedua, baca Fatihah, Qul huwallahu ahad. Appassadiaki teko, cere, engka waena. Passadia toki korang. Puraki matu massempajang, illo doanni. Abbicara ogini, makkeda, "E Puang, tapabbarakkakianga ayata." Ibu, akkasiseng tarona. Anak-anak mapato ya. Ulangi, parillo doanna ku purani massempajang. Passadiaki wae, sicere, passadia toki korang. Nappaki millo doang, makkeda, "E Puang, tapabbarakkakianga ayata. Pataggilingengnga atinna anakku lao ri ramane madecengnge." Ulangi, "E Puang, tapabbarakkakianga ayata, bara tapataggilingengnga atinna anakku lao ri laleng tapurioe." Sesudah itu, buka Al-Quran. Baca ayatnya, pura tabaca, tiup airnya. Oh, baca, tiup, baca, tiup. Iyanaro matu waewe ipake mallama apang. Jadi barakka'na ayae, pataggilingi atinna anakta. Selesai. Waso purani upodang, tabacai aya'na, tiup airnya. Sudah selesai, agapi. Ah? Ayana. Pada cepa kalingata. Ayana surah Al-Maidah. Surah Al-Maidah ayat 90. 91, 92. Tellu ayat. Al-Maidah 90, 91, 92. Iyanaro tabaca. Tungke-tungke purana ibaca, Ijappingengngi waewe. Tapi ibacai wekka 70. Magi tamitau lade daripada ka pitau ratuki nasolangi anata. Cedde lalo ro ka 70 de nagenna sijang. Ibaca ijappi, ibaca ijappi, ibaca ijappi. Pura ijappi, yalai waewe. Ipakei mallama apang. Iyanaro apangnge taparengengi anata. Maka insya Allah, dua tiga kali kita bikinkan itu, lihat perubahan anak. Insya Allah akan mengarah ke jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, sudah ditahu? Taissenni? Nah, aja'na namalampe hikmana maulitta iya wenniewe, yang penting engkani pasengnge warengngi makkeda, siddi bola tanggung jawabna untuk menasehati keluarganya. Setiap rumah, setiap rumah, setiap rumah. Tanggung jawab. Kemudian yang kedua, setiap rumah narekko eloki patalingai anakta, engkani parilodoanna warengngi. Sudah betul? Ibu, surah, ayat, surah, ayat, tajamai. Insya Allah, napatalingai Puang Allah Ta'ala anakta mangolo lao ri decengnge. Iya napuriewe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro kapang olo narapi urampengi lalenna wenni mabbarakkaewe, taddampenga maega, Pak. Nasaba sadakku de nulle, kemudian yang kedua, saya ini akan bercepat lanjut nanti insya Allah. Mudah-mudahan ada manfaatnya, insya Allah. Saya akhiri ucapan, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.